Forsætisráðherra Slóvakíu Robert Fico berst fyrir lífi sínu á sjúkrahúsi eftir að honum var sýnt banatilræði í dag. 71 árs karlmaður var handtekinn á vettvangi en ástæða árásarinnar er ekki kunn. Strokufanginn sem náði að flýja úr haldi frönsku lögreglunar í gær er enn ófundinn þrátt fyrir mannfreka leit. Félagar mannsins drápu tvo fangaverði þegar þeir frelsuðu hann. Vegagerðin gerir alvarlegar athugasemdir við umhverfismatsskýrslu tuga milljóna rúmmetra efnistöku úr sjó við Landeyjahöfn. Efni verður flutt sjóleiðis í fyrirhugaða mölunarverksmiði Heidelberg við Þorlákshöfn. Hátt í 500 lögreglumenn hafa lokið grunnþjálfun í notkun rafbyssa sem fljótlega verða teknar í notkun hérlendis. Tilfellum þar sem lögregla þarf að vopnast yfir fjölgað á undanförnum árum. Vorið hefur látið bíða eftir sér á Norðurlandi og sumstaðar er enn frost í jörðu í matjurtagörðum. Akureyrar eru bæjarbúar þó farnir að búa beðin undir ræktun sumarsins. Komiði sæl. Robert Fico, forsætisráðherra Slóvakíu, er í lífshættu á sjúkrahúsi eftir að hafa verið skotinn margsinnis fyrir í dag. Fico hafði nýlokið fundi með ríkisstjórn sinni í Handlófa, litlum bæ í miðhluta landsins, þegar árásarmaðurinn vatt sér upp að honum og hleypti af nokkrum skotum. Forsætisráðherra var fluttur í snatri á sjúkrahús, en skotmaðurinn var handtekinn á vettvangi. Já, Oddur, við fengum þessa frétti bara núna síðdegis. Hver eru nýjustu tíðindin? Þau eru að Robert Fico er enn á sjúkrahúsi og eins og segir Jóhanna, hann er bara berst fyrir lífi sínu. Hann var skotinn margsinnis, þar með talið í búkinn, nálægt mjög mikilvægum líffærum. Þannig að ástandið er bara mjög dögt eins og kom fram á blaðamannafundur hún bara rétt fyrir fréttir með innanríkisráðherra landsins. Það var 71 árs kallmaður handtekinn á vettvangi, grunaður árásina. Á myndskeiðum sést hvernig hann vindur sér upp að Robert Fico þar sem hann er að heilsa stuðningsfólki sínu að loknum ríkisstjórnarfundi og hleypur af nokkrum skotum og hann var snúinn þarna niður og færður upp í lögreglubíl. En hver er þessi maður Robert Fico? Þetta er þaulsetnasti forsætisráðherra í sögu Slóvakíu. Hann tók fyrst við embætti 2006, aftur 2012 og náði svo kjöri seint í fyrra. Og það er klisja að segja stjórnmálum eins og umdeildir en Robert Fico sannarlega er umdeildur. Hann er svona vinstri öfgapopulisti og hefur meðal annars talað fyrir því að Evrópuríki hætti stuðningi við Úkraínu í stríðinu við Rússa og svo hefur hann einnig rækta gott samband við Viktor Orbán, forsætisráðherra Ungverjalands. Ungverjaland og Slóvakía eru nágrannaríki og Viktor Orbán sannlega er umdeildur allavega í Evrópu og Robert Fico svona stendi það að verða kannski svona Orbán 2 ef svo má orði komast. En hver hafa viðbrögðin verið við þessum atburðum? Já, þau hafa bara verið á eina leið, algjör fordæming og hvort sem að ræða þá stjórnar meirihlutann í Slóvakíu eða stjórnar andstöðu þingmenn, það hafa allir fordæmt þessa árás. Leiðarahöfundar, stærstu fjölmiðla í Slóvakíu, þar sem að Fico er, notabene umdeildur, þeir hafa allir sagt að þetta sé bara svartur dagur í sögu landsins og víðri Evrópu þá hafa þjóðarleiðtoga þó sagt að þessi árás sé algjörlega hryllileg. Joe Biden, Bandaríkjaforseti, lýsti yfir fordæmingu. Vladimir Putin, forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins. Bjarni Benediktsson, forsætisráðherra Íslands, forsætisráðherra Bretlands. Bara allan heim hefur fólk lýst yfir fordæmingu á þessar árás. Og það sem kannski vekur örlítið athygli er að Volodymyr Zelensky, Úkraínuforseti, lýsti yfir fordæmingu sinni. Og Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins sömuleiðis. Robert Fico er náttúrulega maður sem að tala fyrir því að hætta stuðningi við Úkraínu. Þannig að það er svona áhugavert í ljósi þess. Það verður líka áhugavert að fylgjast með viðbrögðum Fico sjálfs ef hann lifir þetta af. Af því að það eru til þeir sem að segja að þessi árás hafi ekkert verið gerð í einhverju tómarúmi í Slóvakíu. Stjórnmála ástandi sé orðið þannig í landinu, það þrúandi. Skautinu orðið það mikil að það bara það hlaut að koma að þessu, segja sumir, að svona færi. Þannig að þetta er stór viðburður í sögu Slóvakíu og þetta gæti orðið stór viðburður í stórmála sögu Evrópu sömuleiðis. Oddur, takk kærlega fyrir þetta og þið fylgist áfram að sjálfsögðu með hvernig þetta fer allt. Og við ætlum að snúa okkur þá að allt öðru. Vegagerðinni þykir mörgu ábótavant í umhverfismatsskýrslu efnisvinnslu í sjó úti fyrir Landeyjahöfn. Þaðan á að taka 2 milljónir rúmmetra á ári, sigla með til Þorlákshafnar og vinna efnið í sement til notkunar í útlöndum.
Eitt stærsti framleiðandi byggingaefna í heiminum, Heidelberg Materials, hyggst reisa verksmiðju í Þorlákshöfn og framleiða íblöndunarefni í sement sem umhverfisvænna en sementskjall. Efnið verður meðal annars sótt í litla sandfell í Þrengslum og dælt af sjávarbotni úti fyrir Landeyjahöfn. Skipulagsstofnun hefur þegar skilað áliti á efnistöku úr litla sandfelli og í síðasta mánuði var lögð fram umhverfismatsskýrsla efnistökuna. Efnistökusvæðið fyrirhugað innan gulureitana vestan og austan við minni Landeyjahafnar og verður utan netlaga. Miðað við að vinna alltaf 65 til 80 milljónir rúmmetra á 30 árum og að efnistaka verði alltaf 2 milljónir rúmmetra á ári. Sanddæluskip dælir efninu af hafsbotni og þegar skipið fullastað siglir það með efnið í Þorlákshöfn. Gert ráð fyrir að landað verði alltaf 21 sinni í viku. Athugasemda frestur við umhverfismatsskýrsluna rennur út á morgun, en þó hafa aðeins 5 umsagnir borist. Efnismesta umsögnin frá hafnadeild og umhverfis- og sjálfbærnisviði vegagerðarinnar. Vegagerðin gerir meðal annars alvarlegar athugasemdir við umfjöllunum strauma og setflutninga og segir staðhæfingar umhverfisáhrif ekki byggðar á nægilegri þekkingu eða nýjustu gögnum. Þá þurfi ítarlegri og uppfær gögn að liggja til grundvallar mati á áhrifum öldu og strauma og efnisflutninga, framkvæmdir við efnistöku og öryggi við siglingu. Og ekki sé nægilegt að nota rannsóknir sem gerðar hafi verið annar staðar en við suðurströndina. Þá hafi vegagerðin áður komið á framfæri athugasemdum sem ekki virðist hafa verið tekið tillit til. Nú íbúafundur verður haldinn í grunnskólanum í Þorlákshöfn á vegum minnihlutas í bæjarstjórn Ölfurs og hann hefst núna klukkan 8 og við ætlum að greina ykkur nánar frá efni hans í fréttum okkar klukkan 10. Þungt hljóð í þeim georgíumönnum sem eru á móti frumvarpum erlenda erindreka segir utanríkisráðherra Íslands. Hún stödd í landinu ásamt kollegum sínum frá Eystrasaltsríkjunum. Ráðherrarnir áttu í dag fund með forseta Georgíu sem ekki ætlar að skrifa undir frumvarpum erlenda erindreka sem þingið samþykkti í gær. Þeir hittu einnig utanríkisráðherra Georgíu, forseta þingsins og fulltrúa stjórnarandstöðu og frjálsra félagasamtaka. Þórdís Kolbrún segir fólk hafa þungar áhyggjur af því hvað löggjöfin endurspegli. Ráðherrarnir hafi hlýtt á frásagnir það hvernig harka hafi færst í aðgerðir lögreglu í mótmælum sem enn standa yfir. Og hérna sömuleiðis í raun að svona framkvæmd þessa laga sé nú þegar byrju og ég verð að segja að hér hafa hlutni þróast tölvöld hraðar heldur en ég áttaði mig á og þannig að það mjög þungkljóðið í þeim sem eru mjög á móti þessari þróun sem að við sjáum líka á mótmælunum þetta. Í hópnum voru auk utanríkisráðherra Íslands, utanríkisráðherrar Eistlands, Lettlands og Litáens. Bundið í stjórnarskrá Georgíu að landi sækist eftir aðild að Evrópusambandinu og Atlantshafsbandalaginu. Lögin umdeildu þykja beina stefnunni í aðra átt, að margra mati í átt að Rússlandi, þar sem í skjóli svipaðra laga hefur verið þrengt að andstæðingum stjórnvalda. Utanríkisráðherra segir hópin hafa fengið góðar móttökur fulltrúa stjórnvalda og átt upplýsandi og gagnlegt samtal. Enda hafið þau komið sem sannir vinir Georgíu. Hvað gerist í framhaldinu vitum við ekki, en ákvörðun auðvitað bara georgíska stjórnvalda, en það þarf bara að vera ljóst að það þeirra ákvörðun. Og hvað afleiðingar þetta kann að hafa, það þá afleiðingar af þeirra ákvörðun en ekki nokkurs annars, hvorki Evrópusambandsins eða annara. Yfirlæknir á bráðamóttöku Landspítalans segir börn eiga ekki að nota rafhlaupahjól. Slysin verði alvarleg þótt nota þessi hjálmur og börn komi aðalega með áverka í andliti og á útlimum. Börnum undir 16 ára skylt að nota hjálm, en annars eru engin aldurstakmörk á notkun rafhlaupahjóla nema aldursviðmið framleiðanda. Ekki eru til upplýsingar hjá bráðamóttöku Landspítala hve mörg börn hafa slasast á slíkum hjólum, en þangað koma börn reglulega vegna þess háttar slysa. Því miður sjáum við talsvert af þessum slysum hér á bráðamóttöku Landspítalans. Þetta í flestum tilfellum andlitsáverkar, handleggsbrot og fótbrot, en því miður sjálfstöku sinnum alvarlegri höfuðáverkar í þessum slysum einnig. Í gær var sagt frá stúlku sem stór slasaðist á rafhlaupahjóli, en mildi var að hún var með hjálm. Hann þó ekki allsherjar vörn eins og saga hennar sýndi og sannaði. Hjálmurinn hjálpar og hjálmurinn dregur úr heilaáverkum ef fólk dettur á rafskútum eða rafhlaupahjólum. En flestir áverkar eru á andlitunum og handleggjunum sem að hjálmurinn gerir ekkit gagn fyrir. Hjólin eru hönnuð til að fara á 6 til 25 km hraða á klukkustund
en hægt er að finna hjól sem komast enn hraðar. Ég mæli með því alfarið að börn séu ekki á rafhlaupa hjólum. Þau fara hratt á þessu, það er talsverð slysatíðni af þessu og það sem meira er að þau fá enga líkamsrækt og hreyfingu út úr því að nota rafhlaupa hjól. Þannig að ég mæli með því alfarið að börn séu á reiðhjólum. Það eru mjög ákveðnar skoðanir hér inn á bráðadeildinni hjá sérfræðingum hvort að börn eigi að vera á rafhlaupa hjólum og svarið er nei. Já, ég held að foreldrar ættu að reyna að stöðva það að börn noti rafhlaupa hjól. Þetta er fínn öruggur samgöngumáti fyrir eldri einstaklinga, sérstaklega ef að fólk vara sig á að nota ekki áfengi og fer varlega. En börn ættu ekki að vera á rafhlaupa hjólum að mínu mati. Búist er við að Orkustofnun tilkynni á næstu dögum hvort hún hyggist gefa út nýtt virkjunarleyfi fyrir Hvammsvirkjun. Samkvæmt upplýsingum frá Orkustofnun í dag er von á tilkynningu á allra næstu dögum. Dómsmál 11 landeigenda gegn ríkinu að falli verði frá virkjuninni hefur ekki áhrif á vinnu Orkustofnunar. Búist er við dómi í haust. Orkustofnun hefur áður gefið út virkjunarleyfi fyrir Hvammsvirkjun en úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála felldi það úr gildi. Umhverfisstofnun ákvað í apríl að veita Landsvirkjun leyfi til þess að breyta vatnshloti Þjórsár vegna framkvæmda við virkjunina. Frönsku lögreglunni hefur enn ekki tekist að finna strokufanga sem tókst að flýja úr fangelsi í gær. Samverkamenn hans réðust á bílalest, fangavarða og drápu tvo til að frelsa félaga sinn. Vel á 500 lögreglumanna í Evró, norðvestur af París, hófu leitað Mohamed Amra í gær sem einnig gengur undir nafninu Flugan. Leitin hefur enn engan árangur borið, rúmum sólarhring eftir að Amra slapp. Félagar hans virðast hafa skipulagt sig vel og gengur beint til verks. Þegar flytja átti Amra úr fangelsi og fyrir dómara, óguðir stólnum pusjó á bílalest fangavarða og skutu á þá. Tveir létust og þrír særðust illa. Það er í fyrsta sinn í áratugi sem franskir fangaverðir eru drepnir við skyldustörf. Franskir fangaverðir mótmæltu í dag til minningar fallna kollega, þeir segja öryggi starfsmanna stórlega ábótavant. Mínútu þögn var í franska þinginu í morgun. Amra, sem eftirlýstur af Interpol, sat inni fyrir mannrán sem endaði með manndrápi og fyrir vopnað rán. Hann sagður hafa víðtæk tengsl við eiturlyfjagengi í suðurhluta Frakklands. Íbúar í Evró eru sleiknir yfir málinu. Bah, c'est un petit peu triste parce que bon bah les deux monsieur ils disent au revoir aux enfants le matin puis à leur femme je te dis à ce soir puis en fin de compte après après leur père ils sont morts et oui c'est triste. Stemt er á að rafbyssur verði teknar í umferð hér á landi fyrir lok sumars. Nú er þjálfun lögreglumanna sem fer meðal annars fram í sýndarveruleika að ljúka. Þessir lögreglumenn var að skjóta sínum fyrstu skotum með rafvarnarvopni. Þjálfun lögreglumannanna í beitingu vopnsins er að ljúka en 464 hafa þegar lokið grunnþjálfun. Auðvitað kemur stress í fyrsta skipti þegar maður skýtur úr einhverju nýju og er að prófa eitthvað nýtt. En þetta gekk bara vonum framar og við erum búin að fá góða æfingu frá því í gær sem við prófum það á sér sagt æfingateysir. Það sem er önnur skotnotuð, ekki sem er með nál, heldur með svona frönskum rennilás. Fjórðungur lögreglumanna upplifir sig frekar eða mjög óörugga í vinnum samkvæmt ríkislögreglustjóra. Mikill meiri hluti eða 90% lögreglumanna hlyntur því að lögreglan beri rafvarnarvopn við störf. Sérsveitin sinnti mun fleiri vopna útköllum í fyrra en árin áður og þá hefur tilfellum sem almenn lögregla þarf að vopnast fjölgað. Í fyrra voru þau 72 en 40 ári áður. Þetta tæki það er sem sagt, viðbót í okkar tækjabelti og er svona millistig frá því að vera frá kylfu og gasi og upp í skotvopn. Og við sem sagt, í aðstæðum getur þetta vopn. Skipt sköpun að þurfa ekki að beita skotvopn heldur geta notað þetta vopn. Þetta er stórar miklar ákvarðanir sem þarf að taka og við erum að svona þjálfa okkar fólk upp í því. Mikið eftirlit verður með notkun nýja vopnsins. Skot. Þegar vopnið tekur slíði þá skráist það hvernig vopnið snýr, hvort sér lóðrétt eða lárétt. Ef það er kveikt á því, það skráist það klukkan hvað það var. Ef það er geðið viðvörunartónn, það skráist. Og ef það sé hleypt af og
hvað oft straumur var settur á. En þetta skráist allt í vopnið og þessi að marsla miðlægt. Gerður var 5 ára samningur í kaupum á vopnunum sem nemur rúmum 183 milljónum króna. Í heildina verða 160 rafvarnarvopn keypt, fyrst 120 og svo 10 á ári næstu 4 árin. Eins og gefur að skilja þá mér ekki treyst til að nota alvöru rafbyssurnar, en svona byrja allir í sýndarveruleika. Hvað ertu eiginlega að gera? Herðu, við erum að æfa það sem búið að kenna okkur núna hvaða staðir virka best og hvernig virknin á vopninu er. Og hvernig er að fá þetta svona í sýndarveruleika? Þetta er mjög flott, ég hef aldrei farið í svona, sko. Ég er nú svo gammal í þessu að ég hef aldrei farið í svona sýndarveruleika fyrir. Og hvernig gengur? Þetta gengur vel, þetta er mjög gaman, ég get alveg, kannski kaupi ég svona. Ásdís Rán Gunnarsdóttir, forsetaframbjóðandi, segir bandarísku alríkislögregluna hafa hlerað símann sinn þegar rannsók stóð yfir á hvarfi búlgarskrar vinkonu hennar. Vinkonan heitir Rúcha Ignatova en ekkert hefur til hennar spurst frá árinu 2017. Ignatova er eftirlýst af Interpol vegna fjársvika í tengslu við rafmyntina OneCoin. Ásdís Rán er spurð út í málið í forystusætinni í kvöld. Hún segist ekki telja að mál vinkonunnar geti flækst fyrir henni í embætti forseta Íslands. Það held ég ekki, ég alveg hlutlaus í þessu máli en fyrir utan það að vera með góðan vinskap við hana. Hún var stórkostleg kona, ótrúlega gáfuð og flott. Hvernig sem þetta mál fór þá tel ég ekki að það hafi ársinf á forseta embættið að ég eigi vinna svo hana. Nei, það er nú ekki allir samt sem hafa verið með hleraða síma frá alríkislögreglunni? Nei, en það er náttúrulega bara þeirra vinna að reyna að komast að eitthvað gerist. Hluti íbúa í yfir 400 borgum og bæjum í Brasilíu hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna mikilla flóða síðustu daga. 149 hafa farist og fjölda er saknað. Úrhellisrigning hefur verið síðan í apríl í ríkinu Rio Grande do Sul í suðurhluta Brasilíu. Hálf höfuborg ríkisins Porto Alegre, þar sem 1,5 milljón manna býr, er á kafi í vatni. Þegar Gilberto vitjaði búðar sem hann rekur í borginni, blasti eyðileggingin við. Nunca tinha acontecido uma coisa dessa, é uma coisa muito triste, né, porque a gente tantos anos de trabalho, né, e de repente do nada a gente acaba se deparando com uma situação dessa, né? Mas fazer o quê, né? Tem gente muito pior que a gente pelo menos perdeu bens materiais, né? Pessoas que pagaram com a vida, né? Então Ár hafa flætt yfir bakka sína og aurskriður fallið. Yfirvöld hafa staðfest að 149 hafi farist í flóðunum og 800 slasast. 124 er saknað. Yfir 600.000 manns hafa lagt á flótta úr yfir 400 bæjum og borgum. Fjöldin allur á fólki hefst við í neyðarskýlum. A gente veio porque a gente preferiu sair antes, porque muita gente não conseguiu sair a tempo. A gente pegou o que conseguiu e saiu de lá conforme a gente conseguiu. Þetta er mesta rigning í ríkinu í maí í seinni tíð. Stjórnvöld og sérfræðingar rekja úrhellið til veður fyrirbærisins El Niño. Það er heiti á hlýnun sjávar yfirborðs í Kyrrahafi, nærri miðbaug og kemur á nokkur ára fresti. Loftslagsbreytingar eru taldar hafa áhrif á stærð og tíðni El Niño. Gagnagrunnur yfir alla nemendur í grunnskólum landsins, nýtt námsmat í stað samræðundra prófa og stór aukin útgáfa námsgagna með sérstaka áherslu á íslensku kennslu barna er meðal þess að kynnt var í nýstofnaðri miðstöð menntunar og skólaþjónustu í dag. Þórdís Jóna Sigurðardóttir, forstjóri miðstöðvarinnar, kynnti einnig þróunarverkefnið menntun móttaka menning eða MEM sem á að samhæfa móttöku og menntun barna af erlendum uppruna á landsvísu. Og byggir á verkefni sem að Reykjavíkurborg hefur verið með sem að heitir Miðamáls og læsis og þau eru að koma til okkar og við ætlum að byggja á þeirra hugmyndafræði og aðferðafræði og ná að bjóða þessa þjónustu varðandi móttöku nemenda af erlendum uppruna allt land. Það sem mikilvægt að byggja á því sem vel gert þannig að það sé á sem bestan hátt hægt að mæta börnum sem eru að koma á ólíku forsendum ýmist þeim flóta börn eða börn sem er flytt til landsins eða hvað það er að það sé ekki verið að finna þetta upp í hverjum einu skóla eða hjá hverjum einu kennara. Upp bókaðir í matjurtagarða Akureyrar fyrir sumarið og margir mættir með græna fingur að undirbúa jarðveginn þrátt fyrir að sums staðar leynist enn frost í jörð.
Við Krókeyri og Akureyri eru matjurtagarðar bæjarins og íbúar hafa undanfarin 15 sumur geta leigt sér litla garða. Hjónin Helgi og Stefanía hafa verið með sama garðin í 5 ár og fengið góða uppskeru. Það þarf nú náttúrulega að setja skít og svo má hann taka sig í 2-3 vikur sko. Og svo þegar við höldum að frost sé að vera þar í jörðu, þá komum við og stingum upp sem að við erum að gera núna. Svo kom nú reyndar í ljós að enn var frost í garðinum en vorið er seinna á ferðinni á Norðurlandi þetta árið. Jú, það er annarkvort frost eða grjót beint fyrir neðan, það er ekki. Í matjurtagarðana sækir fólk á öllum aldri en fjölmargir sem eru hættir að vinna njóta þess að nostra við plönturnar. Sumir eiga þó erfiðara með að bógra yfir beðunum og sumir hafa neðist til að hætta ræktuninni. Og það er litið segir oft bara því miður, bara hef ég ekki hnén eða bakið í þetta og þú veist, þannig ég verð að segja honum upp og þá alveg svona, þú veist, hvað get ég kannski gert eitthvað til þess að breyta þessu og hvað væri hægt að gera? Umsjónarmaður garðsins ætlar því að prófa nýjung í ár og útbúa upphækkuð beð úr gömlum vörubrettum. Þetta er talsvert betri vinnuhæð að vinna hér heldur en þú fært að tegja alltaf niður í jörð, sko. Í matjurtagörðunum hefur skapast samrýmt samfélag fólks úr ýmsum áttum. Fjölskyldu fólk og eldri borgarar eru duglegu í görðunum en flótta fólk og innflytjendur einnig og starfsendurhæfingin virk hefur leikt garða fyrir sína skjólstæðinga. Það er allur skalinn og það er það sem er líka svo fallegt við samfélagið að hér bara geta allir komið og eru allir jafnir. Og Viktoría, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að fjalla um fátækt eldri borgara. Við ætlum að fjalla um fátækt eldri borgara, en 15.000 eldri borgara á Íslandi glíma við sárafátækt. Mm-hmm. Svo ætlum við að skoða nýja sjósund aðstöðu sem að ber nafni Katla og er í Gufunesi. Við missum ekki því. Takk fyrir þetta, Viktoría. Og við ætlum hins vegar að líta aðeins til veðurs. Suðurlag eða breytileg átt 3-8 metrar á sekund á morgun, dálitlar skúrir á vesturhelmingi landsins og súld eða þokumóða við norðausturströndina, annars þurft að kalla. Kólnar heldur í veðri en Birtalíf Kristinsdóttir veðurfræðingu fyrir nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Við heyrum hljóðið í Svindísi Jane Jónsdóttur sem var þýskur bikarmeistari með Wolfsburg á dögunum. Þetta er hennar þriðji bikarmeistaratitill með liðinu. Jóhannes Karl Guðjónsson er hættur störfum sem aðstoðarþjálfari karlalandsliðsins í fótbolta. Og knattspyrnusamband Evrópu ætlar að prófa nýja reglu á Evrópumótinu í fótbolta í sumar, sem ætti að auðvelda dómurunum lífið. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Forsætisráðherra Slóvakíu Robert Fico berst fyrir lífi sín á sjúkrahúsi eftir að honum var sýnt banatilræði í dag. 71 árs karlmaður var handtekinn á vettvangi en ástæða árásarinnar er ekki kunn. Strokufanginn sem náði að flýja úr haldi frönsku lögreglunar í gær er enn ófundinn þrátt fyrir mannfreka leit. Félagar mannsins drápu 2 fangaverði þegar þeir frelsuðan. Vegagerðin gerir alvarlegar athugasemdir við umhverfismatsskýrslu 20 milljóna rúmetra efnistöku úr sjó við Landeyjahöfn. Efni verður flutt sjóleiðis í fyrirhugaða mölunarverksmiðju Heidelberg við Þorlákshöfn. Hátt í 500 lögreglumenn hafa lokið grunn þjálfun í notkun rafbissa sem fljótlega vera teknar í notkun hérlendis. Tilfellum þar sem lögregla þarf að vopnast hefur fjölgað á undanförnum árum. Þessum fréttatíma er að ljúka og það er komið að íþróttum, veðri og svo er að Kastljós. Nýjastu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is en næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, sæl að sinni.